إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha. Parmi bann verse ki nou bizin abitie nou souvan pou nou ekoute, ki amenn nou pou reflesi lor larealite de lavi e sirtou pou teste nou. Answit, deziem, sa ki pou avek nou, se, inshallah, tou le vandredi, vedir kan nou fini fer enn ti rapel, nou pou get parmi bann kalite ki si demin, kouma nou abitie dir dan langaz kreol, mo anvi desann lor terin, parmi bann karakteristik ki mo pou bizin ena, parmi bann kalite ki mo pou bizin ena. Parski pena enn parmi nou exsepte ki li oule fer travay pou so din. Me selman, li posib, par bann mankman ki mo ena, mo repous bann dimoun depi din. Answit, trwaziem, kouma dir zot, inshallah, tou le vandredi nou pou al koumsa. Sela ki nou pou ena, si inn arive dan lasemenn ki frer inn zwenn nou, inn fer nou konn konsernan kiksoz, pou masjid, pou landrwa, le trwaziem la ki nou amenn, nou amenn sa bann rapel la, afin ki nou kone dan sa enn semenn la, oubien dan semenn ki pe vini, ki kiksoz ki konsern nou landrwa, oubien ki bann sanzman, oubien ki nouvel ki ena, inshallah. Nou koumanse premie, kouma nou dir, kone Allah subhanahu wa ta'ala kan desann Koran, ser frer, pran li bien. Pa selman pou nou lir, pou sak let nou gagn 10 rekonpans. Non. Kone ki drol avek Koran? Depi 1400 an, personn pa'nn kapav sanz enn let ladan. Me par lord Allah, atraver Koran, konbien dimoun inn sanze? Personn pa kapav sanz nanye ladan. Me selman lir Koran, par lord Allah, konbien dimoun inn sanze? Ki ena ladan koumsa? Dan ki aspe de lavi ou anvi, ou dan difikilte, ou dan problem, ou pe fer fas, ki ou pa pou ena so repons ladan? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, ou'nn tann li plizier fwa, ki li swa premie ou deziem rakat, imam finn amenn enn parti dan soura 4, soura Nisa. Mwa pou dir ou li koz lor jihad. Non. Parski kan ou pou dir li koz lor jihad, ou gagn boukou kiksoz ki vinn dan ou latet, et cetera. Non. Mo pou dir ou, li'nn koz lor qital, touye. Si mo dir ou jihad, se lager, aster dan jihad, ena jihadun nafs, jihadul mal, jihad ki fer avek nafs, ki fer avek kas, ki fer avek letan. Pa jihad inn koze la. Inn koz qital, touye mem direk. Dir mwa ki Koran koz koumsa? Wi. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa bann aya la, ki trouv dan soura 4, soura Nisa, vedir bann premie soura ki ena dan Koran, me bann dernie ki'nn revel lor later. Bann premie ki ena kan nou pe lir Koran, me bann dernie ki ena, ki'nn desann lor later. Kifer? Parski fer sa personn ki ena iman la, fer li pa per pou dibout dan sime Allah. Sa ki nou bizin ena, frer. Kan ou dibout dan sime Allah, ena zis de kiksoz. Swa ou fer laviktwar, Allah rekonpans ou. Swa ou fer ladefet, ou mor, ou gagn Jannat. Pena perdi dan sime Allah zame. Me selman, get imam par ki koumans sa, par ayat 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, fanfiru thubatan aw infiru jami'a." On dire li pe koz avek nou. Definitivman, kan ou lir Koran, pou li fer lefe, fodre ou met ou dan sa lapo la. Ya ayyuhalladhina amanu. A kisannla ou panse Allah pe adrese la? Si ou dir ou ena iman, ou bizin santi ou konserne. Khudhu hidrakum. Pran to prekosion. Pran to prekosion. Allah subhanahu wa ta'ala pe prepar nou la. Me selman dan so preparasion ki li dir nou, pran to prekosion avan selman. Pran prekosion la dan ki fason? Fini ransegn twa bien. Fini pran tou linformasion ki ena. Fini get bann dimoun ki avek twa. Eski vreman zot pre, zot pa pou kile omilie sime? Khudhu hidrakum. Dan ninport ki fason. Answit, li dir, "Fanfiru thubatan aw infiru jami'a." Kan to'nn fini pran to prekosion, fa, ou donk, ale, sorti separeman, oubien sorti zot tou ansam aster. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe koz ar nou la. Premie kiksoz, vedir li montre nou ena enn preparasion dan tou travay. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou fer hijra. Li ena pou sort Makka pou vinn Madina. Levennman de hijra, li pran plas apre levennman de Miraj. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav net avoy Bourak, pran so profet depi Makka, li kit li Madina. Fini, pa fini? Fini. Bourak inn amenn li par dan leskal o setiem siel, kit li Madina 400 kilomet, ki difisil ladan? Sa se pa prinsip Allah. Prinsip Allah se ki sa personn ki ena iman la, li bizin konn prepare, li bizin konn fer laksion, li bizin konn fer fas ar difikilte. Sa ki li bizin. Pa net krwar tou fasil kan ou dir, mwa mo pe, aster mo rant dan din, mo pou koumans, pa krwar tou vinn fasil. Pa krwar sa. Kone kouma nou dir, kan ou koumans fer namaz mem, ki savat perdi. Kan ou koumans fer namaz mem, motosiklet pou perdi la. Get sa, sa get enn motosiklet 20 an, mo ena sa. Mo vinn masjid, bann la krwar. La mem ki bon la, la. Sa nou bizin fini prepar nou, prepar nou. Kan to pran sime Allah, la mem ki bann problem la koumans vini. Ki fer? Gete eski to kontinie selman. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone li ena pou fer hijra. Ki leprofet fer? Pandan 1 an, 1 an. Kan li apel 1 an, 1 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam asize fer so bann sahaba prepar sa plan la. Kouma pou fer pou kit Makka? 1 an inn prepare sa, frer. Pourtan, li le mesaze d'Allah. Allah ti pou protez li, wi, non? Wi, me selman pou ena enn leson pou vini pou sa oummat ki vinn apre la. Oummat la pou ne dir, be sa profet sa, al enn sap li. Non, li'nn fer so zefor, pandan 1 an li prepar sa. Dan so preparasion, ena bann plan stratezik, par exanp, si nou get enn map, map la dan zot fas la, hein, Makka isi, Madina isi. Moris net anba li. Makka isi, Madina isi. Pou mo sorti dan Makka, mo al Madina, ki direksion mo bizin pran? Lenor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sort Makka, li sort par lesid, frer. Answit, li tourne, li monte. Bann la gagn nouvel ki li pou al Madina. Kot zot bare? Zot bar lao. Ofet, kot li sorti li? Li sorti anba. Deziem kiksoz, Letan li sorti aster, li rant dan Jabal Thawr, li res ladan 3 zour, 3 nwit. Kouma ou pe asize koumsa la, li res ladan pandan 3 zour, 3 nwit, pa bouz ditou. Kone ki apel 3 zour, 3 nwit, li res dan sa montagn la koumsa mem. Letan bann la pa trouv li monte, zot dir, "Be nou al get dan lesid, al get dan lesid." Twa, ou trouv li parski li deza dan montagn la. Tousala dan sa enn an la, li bizin planifie. Khudhu hidrakum, pran to prekosion avan. Dan so plan, li fer Asma radiyallahu anha, laser de Aisha radiyallahu anha, amenn manze pou zot. Li fer plan la. Li fer so frer vinn kit nouvel avek zot dan aswar ki pe pase. Tousala li planifie. A ki pwin ki kan to pe vini, li fer zot trap enn fey tam alaryer zot kan zot pe marse? Ki fer? Koz zot? Pou pa kit tras. Tousala, kisannla ki'nn planifie sa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski nou lor dezer la, kan ou marse, pa pou ena, wi non. Non, li pa'nn kite, frer. Khudhu hidrakum, pran zot prekosion. Kan li'nn fini fer tousala, letan ariv sa moman ki Abu Bakr radiyallahu anhu dir li, "Ya Rasulallah, si enn kikenn net get so lipie anba, trouv nou pe asize." Kone ki bout sa? Se sa bout ki, apre avwar ki nou'nn fer nou zefor, pa trouv dan nou kapasite pou anpese sannla, parski unexpected sa. La, sa ki apel konfians dan Allah. Konfians dan Allah, se kwa? Se apre avwar ki mo'nn fer tou mo zefor dan mo kapasite, letan vinn devan mwa, sa la kouma mo ti pou, sa la pena barye la. Letan, ha? Bann la rant dan Jabal Thawr. Zot get partou, frer. Get partou. Abu Bakr radiyallahu anhu, si enn sel net get so lipie, get so lipie. Zot trouv nou pe asize la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Abu Bakr, pena de dimoun exsepte Allah trwaziem." Sa tou. Parski li kone kantite zefor li'nn fer. Allah subhanahu wa ta'ala fer bann la get partou, frer. Answit, li fer zot vire ale. Personn pa get anba. Kan inn ariv sa, kan inn ariv sa etap la, kouma inn dir fer hijra, landime li sorti, li pran samo, li ale? Non. Planifie to travay bien avan. Bizin ena erer, retcheke, retcheke, reget semin, get letan, get kisannla pou amenn samo, get kisannla to gid. Li get tousala avan. Kan ariv sa moman kot mo pa ti atann ziska la bann la pou vini. La, a se moman la, to'nn fer to zefor, wi, kit dan lame Allah. La ki konfians la vini, frer. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou la. Vedir pena okenn plan, pena okenn travay ki ou fer, demin nou desann. Pa koumsa, ha? Nou pou bizin swiv sa ayat la. Khudhu hidrakum. Pran zot prekosion. Kan inn fini pran tou prekosion ki ena, fanfiru thubatan aw infiru jami'a. Aster la ki sorti. Allah subhanahu wa ta'ala dan sa bann verse la, ser frer, get ki li dir nou. Wa inna minkum laman la yubatti'anna. Ena parmi zot. Kone ki pou fer? Pa ale ray, pa fer nanye. Nou pa la, nou la pou aprann ansam la. Eseye, an lord la, hein. Allah inn dir nou pou sorti dan so semin la. Allah dir nou selman, selman to kone parmi zot, pou ena ki pou, ale, seye. Hein? Lot kout la, se zorye. Ena parmi noumem ki pou fer? Pou met bar dan nou larou. Allah fini dir nou sa. Li pou fer enn fason ki nou dekoura. Zame ou trouv sa? Dan lakaz mem, dan fami, kan ou desid pou fer enn travay. Twa, tou travay to koumanse, to rekoumanse ankor la, ou fini dekouraze anplas, wi, non? Fini dekouraze. Konbien kiksoz ou desid pou fer, zis ar pans ki bannla pou dir, ou fini arete, wi, non? Ou pa gagn drwa fer sa. Mem ou fer 100 fwa, ou kontign fer ou zefor. Mem ou fer 100 fwa, ki ena? Malerezman, sa se enn de bann kiksoz ki insan so febles. Kouma nou tann enn ti kiksoz traver, nou arete. Pa fer sa. Bizin pena sa ditou dan nou par lord Allah. Ena de kiksoz Allah inn fini dir nou la. Enn, kan to pou sorti, to pou bizin tann koze, wi, non? Ek deziem, sa koze la pa gagn drwa ralanti twa. Batn vedir ralantisman, fer twa vinn feb. Sa koze la bizin pa fer sa, frer. Zame ou fer sa. Pena enn travay ki ou fer. Dan kote bon, kouma mo dir ou la, koumanse dan lakaz. Ramadan inn pase, mo'nn koumans fer mo zefor, mo al namaz. Apre Ramadan, lakaz bann la trouv mwa pe leve fajar. E, vinn namaz tou. Mem kouma li'nn dir sa, indirekteman li dekouraz enn dimoun sa, wi, non? Konbien nou'nn tande koumsa? Be kan mo'nn konn sa ayat la, Allah inn fini prepar mwa, wi, non? Mo pou bizin tande sa koze la, wi, non? Ser frer, si ou pa tann sa koze la, kone ou travay pa bon alor. Kan ou koumans enn bon travay, si ou pa tann kritik, kone li pa bon. Bizin ena kiksoz pa normal ladan. Allah subhanahu wa ta'ala fini prepar nou. Li dir nou, "Wa inna minkum", li met lanfaz, "inna", sertennman, "minkum", parmi zot mem. Ena pou bizin met bar dan larou. Donk, travay la, li kontigne, ser frer. Parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou, se dan ayat 74 kot li dir, "Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah." Falyuqatil fi sabilillah. Kontign lager dan semin Allah, twa. Kisannla? "Alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah. Wa man yuqatil fi sabilillahi fayaqtul aw yaghlib, fasawfa nu'tihi ajran azima." Bann ki vann dounia pou axirat. Kouma mo dir ou, se bann ayat ki nou bizin res tande sa. Ser frer, azordi, si nou get nou lavi, kouma mo pe dir nou la, pa ou la, mo osi parey la, ena enn kiksoz ki enn extra obstak devan nou. Ki ete sa? Koze zot. Sa dounia ki nou pe viv la. Kone mo per pou kit sa. Pena enn ki ou dir mwa linn pare pou mor la, hein? Si vremem li koumsa la, mo ena enn ta travay mo kapav donn li la. Si ena enn dir mwa linn pare pou mor la, be enn ta travay ena pou li fer la. Frer, ou get sa mankman ki nou ena la. Pou konpran li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pas lor la brievman, kan linn dir so bann konpagnon dan lager Uhud, res lao, pa desann. Letan lager termine lor so premie parti, letan bann sahaba pe ramas bann bitin de ger, bann ki lao la, zot desann. Zot desann. Letan zot desann, Khalid bin Walid, ki ti ankor enn non-mizilman, devan li vir alaryer, trouv bannla pe desann. Li fer letour, li atak bannla alaryer. Sa enn zour kan nou rant dan detay lager la, nou vinn avek li. Me sa pwin ki avek nou la, se ki kan bannla desann, ki kiksoz ki'nn fer zot desann? Dan oter, letan zot trouv bann sahaba pe ramas bann bitin de ger, zot dir, "Be nou par kote?" Sa bout la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan soura 3, soura Al Imran, kot li dir, "Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum." Parmi zot, ena ki kontan dounia, parmi zot, ena ki kontan axirat. Pe koz pou bann sahaba la, hein? Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kan tann sa ayat la, ser frer, li dir, "Zame mo ti pou krwar ki parmi nou ena ki kontan dounia." Ou kone, ayat Koran pe desann devan ou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam devan ou, devan ou, pe zwenn li toulezour. Ou kapav kontan dounia la? Ou get sa dounia la kouma ete, frer? Li, Li pa enn mankman antan ki enn insan, antan ki enn dimoun, kan nou kontan dounia. Sahaba inn teste koumsa. Me selman li vinn enn mankman kan nou pa esey lager avek li. Li vinn enn mankman. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل." Selwi ki lager dan semin Allah, be arive li mor. Ou dir Allah pe prepar nou, ki dernie kiksoz kapav ariv twa? To mor. Me ki traka to pe gagn? Kone ki Allah dir, "فسوف نؤتيه أجرا عظيما." Be nou donn twa gran, gran rekonpans. Lor dounia, pou to gagn enn bout later, kantite to bizin travay. Lor dounia, pou to resi aste enn masinn met lor to nom, konbien to bizin travay? Lor dounia, pou to resi gagn enn motosiklet, konbien to bizin travay? Sa dounia sa. Allah dir nou koumsa, sa rekonpans ki li donn nou la, li boukou azim, li boukou pli gran ki sa dounia la. Ki Allah pe fer avek nou? Li amenn nou pou reflesir. Pou kit dounia la, to pou bizin kit li. Kouma nou kone? Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. Parmi bann kiksoz ki vinn alafin, "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Mo redir ou ankor, frer. Se bann ayet ki nou bizin res tande sa. Parski mwa, lakoz dounia, mo aksepte vann mo din, mwa. Mo garson vinn ar mwa, dir mwa, dan interview travay, bann la inn dir li pa pou gagn dimoun. Mwa, pa fer nanye twa, kan to vinn gran, to dimann Allah pardon. To sir? Mo tifi vinn avek mwa, dir mwa dan interview, bann la inn dir li pa met hijab. Tir li twa, apre, Allah pou pardonn. Enn fwa to gagn, la, lavi la, la to pou gagn plas travay koumsa la. Sa mo lavi inn vinn koumsa zordi, frer. Sa dounia la inn vinn mo priorite konpare ar sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn desann bann verse, ti ofet, ti pe krwar, swadizan mo pou swiv sa lakoz mo nom Muhammad, lakoz mo nom Ibrahim. Sa bann ayat la ti bizin vinn bann moto dan mo lakaz sa. Ki sa dounia la pena okenn lefe, nou tou inn pare pou lager dan sime Allah. Malerezman, frer. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, kot to ete, lamor pou vinn zwenn twa. "ولو كنتم في بروج مشيدة." Mem to dan enn trou o fon, lamor la vinn zwenn twa laba. Si mo resi konpran sa, mo kone ki lor sa later la pena enn dimoun ki mor avan so ler. Tou inn mor dan ler la, frer. Pena personn ki mor avan so ler. Sa dimoun ki inn mor par aksidan, mem par swisid, li inn swiside, mazine touletan. Enn, inn ariv so ler, frer. Deziem, so dernie nouritir ki inn ekrir lor later pou li konsome, linn fini manz li. Li kontign viv lor later la, li pena manze pou li aster. Sa nou konviksion. Sa ti baba ki mor apre de zour la, pa'nn ekrir trwaziem zour so dile lor later pou li. Pa'nn ekrir sa. Pena personn ki mor avan ler lor later. Me selman pou nou pa atase ar dounia, Allah ki dir nou, "أينما تكونوا يدرككم الموت." Kot to ete, lamor pou vinn zwenn twa. To anvi vinn dan sime Allah? To pa anvi vinn dan sime Allah? Lamor la pou vinn zwenn twa selman. Tansion to pe krwar demin kan to pou desann, ayo, ena mor ladan, bann la pou vinn menas mwa. Me bann la vinn menas twa, bann la pa vinn menas twa. Enn zour to bizin mor selman, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala pe prepar nou, frer. Pena pli gran training ki vinn depi Allah. Les sa bann ayat la, al lakaz relir apartir ayat 71 dan soura 4, soura Nisa. Kan ou'nn trouv sa din la finn koumans lor enn montagn, azordi ou get dan Zapon, ou get dan Brezil, ou get dan Lerop, ou get dan Lamerik, ou trouv sa din la inn al partou, pou swiv sa ki Allah inn dir nou la sa. Atraver sa, pa atraver internet ki din inn prevalwar. Pa atraver teknolozi ki din inn prevalwar. Din inn prevalwar par ki ete? Pou swiv sa ki Allah inn dir nou. Nou oule sa din la kontign prevalwar, Pa get lateknolozi, frer. Get seki Allah inn dir nou. E parmi bann dernie rapel ki vinn avek nou, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan ayat 76, الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. Bann ki ena iman, zot pou lager dan sime Allah zot. Zot pou lager zot. Iman isi dan ki ete? Lor so non, lor so lakaz ena kat? Non. Li finn ena iman, lafwa, lakonviksion ki sa din la pou bizin ena difikilte, pou bizin fer fas avek danze. Linn pre pou sa. Kifer? Parski mo le sa ki Allah fek dir taler la, أجرا عظيما. Mo le sa gran rekonpans la. Be twa asize lakaz twa, pou gagn li. Linn gagn konviksion ladan. Me Allah rapel nou, li dir nou koumsa, والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. Bann ki rezete, bann ki pa krwar, zot pou lager dan sime tagout, zot. Sime tagout, se kwa? Se tou mwayin ki fer enn dimoun sot dan lalwa din, ninport ki ete. Tou mwayin ki fer enn dimoun kit lobeisans Allah, apel li enn tagout. Kan nou abitie tande, sa lalwa tagout, sa lalwa tagout. Ou dir, ki vedir lalwa tagout? Lalwa tagout, ki vedir lalwa tagout? Ya pou konpran ki li dir. Parmi bann definision de lalwa tagout, pli fasil, se tou kiksoz ki vinn alankont lalwa Allah. Tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala fini dir nou, والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. Bann ki pena iman, bann ki pena lafwa, bann ki rezet Allah, zot pou lager dan ninport ki sime ki ena, apar dan sime Allah. Zot pou lager zot. Ki Allah inn fini dir nou? Allah inn fini dir nou, kan to pou debout pou to lager dan so sime, to bizin gagn adverser, bann la pa pou les twa koumsa. Kifer kan ou koumans enn travay, ou koumans trouv opozan, kan dir, "Get sa, pe fer bon travay isi." Pa rezonn koumsa, frer. Aret rezonn koumsa. Kouma ou trouv opozan, dir, "Vremem alor, samem ki nou ti pe atann." Parski bizin ena opozan dan bon travay. Bizin ena. Kone ki drol ladan la? Pou resi bril enn lafore, ou bizin ki ete? Koze? Dife? Pou mo resi alim sa dife la, ki mo bizin? Mo bizin zalimet, non? Zalimet la, ar ki fer sa? Ar dibwa mem, wi, non? Pou mo resi bril dibwa, mo pran ki ete? Pou nou resi fini mousalman, ki zot pou pran? Zot pran enn parmi nou mem, frer. Donk sa opozan ki pou vini la, li pou ena labarb parey kouma nou, wi, non? Li pou fer namaz, samem ki pou vinn devan nou la, frer. Fodre pa ou panse ou opozan pou vinn enn lot ki de ou krwayans. Pa krwar sa. Pa krwar sa, frer. Opozan ki Allah pou met devan nou, pou teste nou, se sa ki parey kouma nou la. Limem pou vinn met bor dan larou la. Lakoz samem kouma li prezant devan nou. Vedir travay la bon alor. Ti pe atann enn gran tan ki pran sa, li vini alor. Vini. Be kifer to pe aksepte fer fas ar li? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, فقاتلوا أولياء الشيطان. Allah donn nou lord, lager ar bann alie Shaitan. Lager ar zot. Vedir nepli rekonet li kom enn adverser la, rekonet li kom enn azan Shaitan. Kifer to enn azan Shaitan? Parski to pe opoz bann ki pe fer travay pou Allah. Kone dan bann ayat la, enn pou enn sa, hein? Pa pou gagn letan vini, mo kapav gagn de, mo kapav gagn sak plastik, ou kapav kit li lakaz, pena, hein? To dan sime Allah, korek, reste. To pe opoz sime Allah, korek, to lor sime tagout. Allah ki dir, manz ar li. Li la, se kisannla aster? Wali Shaitan sa. Kouma to trouv li anfas de twa, pa gagn letan panse. Wali Shaitan. Be pourtan mo frer sa, kan to frer ki arive? Mo neve sa, be kan to neve ki arive? Mo garson sa, kan to garson ki arive? Frer, pena nanye. Kan enn kikenn debout dan sime Allah, dimoun ki debout devan li, swa to ar mwa, swa to lot kote, enn pwin se tou. familial, apre nou mete. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lasirans. Ki lasirans li dir? Inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Get kouma li dir nou sa. Kisa ki'nn kre shaytan? Kisannla? Allah. Get ki li dir nou. Li dir nou, sertennman, bann trik ki shaytan servi. Feb sa, hein? Kone kan Allah dir ou enn kiksoz feb, ki kalite li feb sa? Li mem li dir nou. Kone kifer Allah pe dir nou fer sa? Pa lakoz nou for. Si nou pe pans lor nou lafors, nou fer. Pa lakoz nou boukou, non. Zis pou teste nou. Mem kantite bann la ete, kontign to travay twa, pa per. Kifer? Pe parski bann la, zot pies feb sa, lakoz sa, nou pa per. Donk, mwa, mo redir ou, ser frer, al lakaz, fini swa bwar dite, fini, on dire avan ou al dormi la, net fer wozou, remet ou Koran devan ou, get tradiksion la. Soura 4, Soura Nisa, apartir ayat 71. Lir li pozeman. Anmemtan ki ou pe lir li, met ou kom enn figiran dan sa ayat la. Allah pe koz ar mwa la. Vedir si mo fer sa, be si mo al dan sa lot kan la ki ariv mwa. Be fer kouma ayat la. Ranforsi oumem atraver sa bann ayat la.